kata papi adventure-nya next level. Spencer. Apa? Adventure. Ser. Ah, susah banget sih bahasa anak kecil orang kaya. Cing gak ngerti. Udah ah, Cing ketemu Dinar dulu ya. Lu hati-hati ya. Ya, Cing. Tuh kan. Ini gara-gara pesan Bang Haji. Nyuruh ngukur tenda sampai ke kontrakannya si Pak Untung. Buntung? Iya, si Buntung. Lu diapain sama si Buntung? Saya disabetin Bang Haji pakai sapu lidi. Sakit banget dah. Ya, Kir? Ya. Si Buntung bener-bener kelewatan. Kagak sampai kelewatan Bang Haji. Pas sampai kena paha saya. Si Bisul? Si Bisul, pas kena pantatnya. Lu kagak ngasih tahu sama si Buntung kalau lu gue yang nyuruh. Ngasih tahu Bang Haji, tapi makin kenceng nyabetnya. Justru karena itu Bang Haji, karena kita nyampein pesan Bang Haji. Kan Bang Haji juga yang nyampein pesan ke si Faisal Bisul. Lah iya, emang gue pesennya ke si Faisal Bisul. Iya Bang Haji, terus Pak Untung mesen. Buntung? Iya Pak Buntung. Dia kagak ngizinin ngedirin tenda sampai ke kontrakannya yang sekarang. Buntung, bener-bener si Buntung berani banget. Apa dia kagak tahu? Kebiasaan di kampung kita nih kalau ada hajatan, jangan di pekarangan, jalan ditutup semua. Iya. Wah, bener. Sabar Bang Haji, jangan menuruti bisikan setan, itu hawa nafsu. Yang bisikin gue bukan setan, ini Sudin Pita. Kan emang dia setannya Bang Haji. Ujuk. Cuek lu. Is. Hah? Tolong tutupin dulu. Kak. Abis main kemana? Main ke rumah Darel. Main monopoli. Kenapa, Kak? Oh, sini. Nanti kakak mau minta tolong sama kamu. Sebelum kamu ke rumahnya Radit, kamu ke rumahnya Engkong Marjuki dulu, ya. Oh, terus? Terus kamu ketemu sama Cing Fatimah. Terus tanya, Bang Raflinya ada di rumah atau enggak? Oh, ketemu Engkong, ketemu Encing 4, terus sama ketemu Abang Rafli. Terus ngomong apa? Shh, jangan kencang-kencang ngomongnya. Jadi gini, kamu ke rumahnya Engkong Marjuki. Iya. Terus kamu ketemu sama Cing Fatimah. Oh, Cing Fatimah. Terus kamu tanya sama Cing Fatimah, Bang Rafli ada nggak di rumah? Oh, udah, lagi semen lagi ya. Agis ngerti nggak ya? Gue ngomong apa? Cuma orang yang lemah iman, yang gampang kena bisikan setan, Bang Haji. Maksud gue sebagai haji lemah iman? Bukan Bang Haji, bukan Bang Haji yang lemah iman. Tapi si parkir nih. Kenapa jadi gua lagi, Tak? Gua, Tak. Udah. Lu sana pada pergi dah. Lu urusin persiapan kawinan si Rafli. Malah gua nih tambah puyeng, ngadepin lu berdua. Bang Haji. Apalagi si Udin sayur. Aku balik dulu ya. Itu loh apa, mau ngurusin sayur. Iya, lu balik dah. Lu balik kampung juga kagak balik-balik lagi juga kagak apa-apa. Pelan-pelan Bang Haji. Malah ketawa, bukannya bantuin mikir. Emang kamu mau kalau Bang Haji sakit, terus kita nggak dapat uang DP? Iya juga ya. Udah dah. Ya. Udah nyuk ah, udah. Pada bubar. Astagfirullahaladzim. Ngagetin encing aja. Lah mau kemana, Tang? Mau main bola, Cing. Oh. Tapi Agis pengen ke rumah Engkong. Cing mau kemana? Lah, ke bolak. Encing mau ketemu empok lu, si Dinar. Ada apa kagak ya? Ada. Oh iya, katanya lu pindah ke kontrakan. Emang bener ya? Iya, kan kata papi adventure-nya next level. Spencer? Apa? Adventure. Ser. Ah, susah banget sih bahasa anak kecil orang kaya. Cing gak ngerti. Udah ah, Cing ketemu Dinar dulu ya. Lu hati-hati ya. Ya, Cing. Tuh kan Cing 4, kata Kak Dinar. Lagi suruh ke rumah Engkong dulu, baru ketemu Encing. Ah, yaudah deh. Dah, ini pas ya. 10 meter. 10 meter. Tak, ini kagak salah bikin tenda apa kesini-sini. Lah kagak. Kagak kegedean. Lah kagak, ini udah kecil. Kemarin aja mintanya 15 kali 20. Emang 15 kali 20 berapa, Tak? Kalau kata lu berapa? Ah, lu mah. Gua nanya malah balik nanya. Berapa? 15 kali 20. Dulu. 20, 10, 20, sama kaki jadi 20, 20, 15-nya lagi tangan siapa ya? Nih. Ini mah 10. Nih. Ya, 20, 15, 20, 21, 22, 23. Ah, gua jatuh, jatuh. Udah, pokoknya segitu dah, biarin. Ah, lagian lu tadi pakai nanya. Udin, dia tengkung nggak? Engkongnya yang mana? Engkong yang badannya gede. Segede King Kong. Kecilan dikit. Ah, kagak tahu ah. Cari aja sono. Bang Pitak lagi sibuk. Yaudah. Gis, bentaran. Bang Udin parkir mau nanya, 15 kali 20 berapa? 300. Nah, dia tahu tak tanpa mikir. Hah, bocah lu percaya. Paling ngasal. Jadi 10. Udah kecilin dikit dah. Ntar panggung dangdut di mana? Di kebun, noh. Prasmanan? Di depan. Di depan mana? Depan rumah gua. Lu mah ganggu mulu dah. Gua jadi lupa dah tuh berapa meter. Udah tuh lagi. Ah. Lu. Gua jadi penasaran nih. 15 kali 20. Berapa ya? 7.000. Lah, gua minta 2.000. Bodoh amat. Rasain lu. Pat. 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 Dah, kemana tuh bocah? Ah, ngelayap baik. Assalamualaikum. Kong. Waalaikumsalam. Tong, sini Tong, duduk di dekat Engkong. Tong, Engkong denger katanya lu pindah rumah lagi. Iya, Kong. Kan naik level. Pindahan rumahnya naik level. Emang pindahnya keluar kota? Itu mah travel, Kong. Ini mah naik level. Iya. Kan Agis lagi adventure. Apa hancur? Apaan tuh? Itu berpetualang. Kong, Engkong pakai jaket kayak beruang kutub. Yah, gua dibilang kayak beruang kutub. Lu mah kayak pernah ngeliat aja. Pernah, Kong. Kayak gimana? Nih, tinggi, putih, gede. Wah. Kayak Engkong deh. Paling bisa. Emang iya apa ya? Ini rumah baru Pak Untung. Ketok apa kagak ya? Ntar giliran gua ketok, pas keluar bukan Pak Untung. Lah malu gua. Tapi masa iya Bang Kardan bohong sama gua? Coba dah. Ya. Ada apa? Kagak, saya cuma